I got so much motherfucking design on right now. Break it down, bring it back, make it clap. I got 3 old thoughts, new block, where that thing. Bitches on my line, and you know. Oke, kita akan membahas tentang planning, organizing, manajemen pemasaran, manajemen keuangan, dan sumber daya manusia dalam mata kuliah pengantar bisnis. Pengantar bisnis itu manajemen bisnis adalah unsur paling penting yang menentukan perkembangan sebuah usaha. Sewajarnya sebuah bisnis yang baik ditentukan oleh manajemen yang baik pula, sedangkan bisnis yang buruk umumnya dijalankan berdasarkan manajemen yang kurang baik. Biasanya jalannya usaha juga tidak mendapat pengawasan yang menyeluruh. Bisnis yang terdiri dari berbagai komponen penting harus memiliki sebuah manajemen yang baik. Hal ini dikarenakan jika salah satu komponen gagal maka akan mengganggu komponen lain karena sifatnya yang paling mendukung dan melengkapi. Fungsi manajemen bisnis. Berikut ini adalah berupa penjelasan fungsi dari manajemen yang diaplikasikan pada usaha melalui proses perencanaan, perorganisasian, pengarahan, dan pengawasan usaha yang ada di sebuah perusahaan. Maka tujuan yang ingin dicapai juga terpengaruhi. Ini yang akan menjadi dasar pemahaman penting yang memiliki manajemen bisnis. Bagi Anda yang akan atau memiliki usaha, berikut adalah beberapa fungsi manajemen bisnis yang harus dilakukan, yaitu ada planning, organizing, steering, directing, sama controlling. Oke, pertama kita akan membahas tentang planning. Dalam membangun usaha bisnis, yang pertama itu harus dilakukan adalah planning. Sebelum membangun sebuah usaha, tentunya dibutuhkan perencanaan. Perencanaan seperti pemasarannya, promosi produknya, produk yang dijual, pembukuan keuangan, dan dokumentasi arsip, dan lain-lainnya. Planning ini semua harus didokumentasikan dengan baik, akan jadi patokan di mana usaha kita ke depannya nanti. Kesalahan umum yang biasa dilakukan para pemilik usaha adalah tidak adanya proses pencatatan. Padahal proses pencatatan atau pembukuan yang benar dapat memudahkan kita untuk mengontrol data finansial yang ada. Membantu kita juga membuat rencana bisnis sesuai modal yang ada. Alasan utama para pebisnis tidak melakukan pencatatan karena tidak paham akuntansi. Selain itu juga mereka menganggap pembukuan adalah hal yang merepotkan dan butuh waktu banyak. Padahal sama sekali tidak benar, pembukuan adalah unsur penting dalam menjalankan usaha. Lalu yang kedua ada organizing. Organizing erat kaitannya dengan sumber daya manusia alias pekerja. Setelah planning dibuat, langkah selanjutnya adalah membuat kelompok kerja. Kelompok kerja ini berisi orang-orang yang diberi tugas dengan porsi sama, seperti misalnya tim administrasi, pemasaran, lapangan, dan lain-lainnya. Pembagian kelompok kerja seperti ini untuk memudahkan dalam proses kerjanya. Proses penilaian hasil kerja juga jadi mudah. Pemimpin akan mudah menilai apakah pekerjaan telah bekerja sesuai keahliannya atau tidak. Organizing yang baik akan mendukung tercapainya tujuan bisnis. Apabila tim tidak bekerja dengan baik, pimpinan bisa mengganti segera agar bisnis tidak merugi. Selanjutnya ada directing. Fungsi dari manajemen directing erat kaitannya dengan pengarahan. Di sini tindakan pimpinan memegang posisi penting sebagai penyemangat tim agar bekerja sesuai perencanaan. Bukan hal yang aneh apabila di tengah jalan perencanaan semangat pekerja malah turun. Directing sangat penting dilakukan karena erat kaitannya dengan kepatuhan pada perencanaan. Kerja yang sesuai dengan arahan perencanaan akan membuat usaha dapat mencapai target. Namun perlu diingat, untuk menghindari teguran yang dapat membuat pekerja turun kemauan kerjanya. Lalu yang terakhir ada controlling, merupakan pengawasan apakah sistem kerja telah dilaksanakan dengan sesuai atau tidak. Dengan controlling akan terlihat poin-poin penting yang harus dievaluasi dan dicatat. Sekaligus juga dapat terlihat hambatan-hambatannya yang ada. Controlling tidak harus dilakukan oleh pimpinan, tapi bisa juga oleh ketua tim. Nantinya pimpinan yang akan meminta laporan langsung dari ketua tim. Berdasarkan laporan tersebut, pimpinan bisa mengambil langkah apa yang harus dilakukan perencanaan selanjutnya. Lalu di sini kita juga akan membahas komponen manajemen bisnis. Komponen manajemen bisnis terdiri dari 5. Mari kita ketahui apa sajakah 5 komponen bisnis tersebut.
Yang pertama ialah the manajemen keuangan. Di sini manajemen keuangan merupakan manajemen yang mengatur finansial perusahaan. Dengan menggunakan komponen ini diharapkan keuangan perusahaan dapat stabil dan digunakan tepat tujuan. Lalu yang kedua ada manajemen marketing. Komponen ini berupa kegiatan perencanaan dan pengawasan terhadap aktivitas pemasaran. Tujuan dari manajemen marketing adalah kontrol terhadap pemasaran produk. Dengan banyaknya persaingan bisnis hingga saat ini, banyak perusahaan yang sangat berusaha untuk menemukan rencana pemasaran baru. Seperti salah satunya manajemen bisnis yang memiliki konsep ramah lingkungan yang ada Grant pelajari pada buku Grand Business, manajemen bisnis berkonsep ramah lingkungan. Nah, yang ketiga ada manajemen produksi. Manajemen produksi mengatur proses produksi barang di perusahaan. Tentunya termasuk juga kontrol terhadap kelayakan dan fungsi mesin produksi, pengawasan terhadap para operator produksi, dan proses pembuatan produk hingga sampai selesai. Lalu yang keempat ada manajemen distribusi. Komponen manajemen bisnis ini bertugas mengawasi jalannya kegiatan distribusi. Kegiatan manajemen ini dimaksudkan untuk memastikan kondisi produk baik dan tersalurkan dengan cepat. Dan yang terakhir ada manajemen sumber daya manusia. Manajemen ini mengatur segala aktivitas para pekerja di perusahaan, termasuk di dalamnya mengatur porsi tanggung jawab bidang pekerjaan, juga kedisiplinan pekerja. Untuk menjalankan semua poin-poin di atas tidak mudah. Keberlangsungan sebuah usaha selain bertanggung pada manajemen juga dipengaruhi komitmen. Bagaimana setiap unsur dalam manajemen saling bersinergi untuk menjalankan perencanaan, terutama kerjasama antara pimpinan dan para pekerja. Baik, sekian presentasi dari saya. Kurang lebihnya mohon maaf atas kesalahan kata-kata. Saya ucapkan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.